Paab ntoo kaus mom dlaj dlaj no, yog peb cov kwv tij na. Hnub no peb tuaj tua nais ncuav noj ces peb tuaj ua ntawm ntug dlej no, tus no ib tug dlej me aiv. Tab tom zoo ua nais ncuav noj tus no. Tsis muaj ntseg, tab sis mas tab tom zoo rau sawv dlawg ua noj haus rau lub sij hawm tuaj ploj hav zoov. Kuv cab kuv tso kom kuv cab khuam tsawv xwb os. Tsab kawg nkaus tom no yog xwv kwv tsab, tsab thib ob yog leej twg tsab? Ntxuag tsab, tsab no Ntxoov Vaj tsab, tsab ho yog, tsab no yog Txaj Tsab tsab, tsab puag tom ua yog kuv tsab. Tsis txaj tsab li, kuv tsab mas tsab no, txaj tsab tsab phom xwb. Yog phom xwb os. Tsab tes mus tom laj tsis muaj leej twg muag li na. Yog phom xwb os. Tsab xwb, ces kuv tsab, phom tsab. Order Hmoob teb chaws tuaj. Kuv tsab mas order Hmoob teb chaws tuaj. Order Hmoob teb chaws tuaj. Order Hmoob teb chaws tuaj tsab. Order Hmoob teb chaws tuaj. Kuv tsab mas pheej huv ces, kuv tsab mas kuv pheej huv xwb os. Tsab no mas ncaj heev li, tsab no tuaj qhov muag nas xwb. Tab sis kuv tuaj ho tuaj tod ces kuv tuaj puag ntsag yaj cav ntsog tsaug tag nrho. Hnub no peb tuaj tua nag ncuav. Peb tuaj tua nag ncuav, peb coj cov mus txiv mi npaum no tuaj tua nag ncuav tsis tuag li. Peb nyob teb chaws no mas peb nco zoo peb tsum hnav cov tsho zoo li no, yog tsis hnav tsho ces tsis tau lub kaus mom na. Puab tub sai. Koj yuav tsum muaj ib dlaim nyuag ntawv hab mas dlaim nyuag license hab mas puab txhaj le pub yug mus coj mus yos hav zoov. Yog tas yus tsis muaj no ces yus muaj dlaim nyuag license zoo li nuav na. Nyob rau teb chaws no ces yuav tsum muaj dlaim license. Muaj dlaim license, dlaim license rau twg hab, thaum twg puab nrhav koj dlaim license no yus nrhav tsis laib rau puab. Dlaim ntawv dlaim pib tua nag ncuav zoo li no. Cas zoo dlog. Dlaim pib tua nag ncuav yog dlaim no. Zoo kom dlaim credit card. Dlaim pib tua nag ncuav zoo no. Ho cov pib mos lwj yog cov no. Puas pub tua rau tus mos lwj ib xyoos? Cov pib mos lwj hab, mos lwj hab tsi xwb, mos lwj hab thawv kis xwb yog. Puv tag tab sis tsis tho. Cov pib yog npaum no dlaim na. Yim dlaim no ces rau dlaim yog mos lwj ho. Ib dlaim ntawd puab pub yuav rau tus mos lwj hab yuav ob tug thawv kis os. Ob tug thawv kis ho rau tus mos lwj. Ces ib xyoos no ces, ib xyoos no ces pauv dlaim no, ho dlaim no tsis pauv, dlaim no yog lifetime lawm. Lifetime ces taag koj sim neej. Lifetime no ces yog taag ib sim neej dlaim no na. Ho dlaim no ces ib xyoos no ces mus them 2 dos ces puab luam dlaim no rau yus. Cov no yog cov pib mos lwj hab thawv kis na. Tuav qab cov txwv. Thawv kis yog qab cov txwv. Qab cov txwv. Yuav tsum muaj dlaim no hab os. Dlaim no txhaj yog dlaim license os. Dlaim no txhaj yog dlaim license tua phom na. Dlaim no dlaim license tua phom na. Tes no yog koj muaj dlaim license no tes koj txhaj mus yuav tau dlaim pib no na. Ces yog yus moog hlob no tes koj tsum nqa cov no taag nrho ua ke. Thaum twg puab tshawb txhaj le, puab tshawb yus txhaj le tau na. Yog koj tsis nqa tej no no ces koj has tas nyob tom tsev no los puab tas Sau dlaim nyuag tshev rau koj rau tsawv. Hnub no peb tuaj tua nees ncuav noj na. Tag nrho peb yog kwv tij nyob noj Kav Lais Nam, tua tus tuaj tag nrho no tsis seem ib tug nyob tom tsev. Cov tom tsev yog cov tub xwb. Peb pheej txiv ces peb tuaj tag nrho los. Tus tub, tus ho yog tus tuaj tsab, tus ho tau yog npua thaiv. Tus no yog ntxhee tsab, tus no yog Nyaj Xub na. Tus nyob tseem tab tom sim pom tid yog Ntxoov Vaj. Ces peb tab tom los hlawv nees ncuav kom sawv. Ob tug hlawv Ntxoov Vaj tus phais. Ntxoov Vaj phais. Tau ib tug ntxiv, peb tus. Yog ib leeg noj ob tug li kuv has mas tab tom lub koj me aiv tso. Ntxhee tsab tab tom kuam. Txhob hau nyuv rau. Yawg Xub tab tom hau nees ncuav peb noj. Mas hau tom ntug dlej tom hav zoov mas qab kawg. Muaj ob peb phaum nees ncuav na, phaum yawm hab phaum txiv hab phaum tub phaum xeeb ntxwv tab sis ua tuaj ke rau huv na. Ces ib chim leej twg raug qhov twg los phab nyas nyas na. Ntxim qab kawg nkaus li. Tuaj noj tom hav zoov no mas txhob tsim nyog. Uas yog coj mus txug tom tsev lawm ces, coj mus txug tom tsev ces muaj nqaj qab nqaj npua, muaj nqaj nyuj nqaj twm txhua tsav txhua yam lawm ces noj tsis qab lawm. Koj tsis coj lug peb tsis suav koj lawm. Koj tsis coj lug ces peb tsis suav koj. Txhab mas dlej txiv. Los. Peb xyaa lej xyaa tug nees ncuav seb ntsis peb puas noj tag. Seb puas txaus noj xwb. Sav kuj noj tag. Kuv li mas kuv yeej tas kuv ob ib leeg ob tug. Qab tshaj plaws li. Ua tom tsev kuv twb noj tag ob tug ne. Yeej meem tua na. Tam no tsw qab ntxag xwb tam no. Peb coj cov qhov cub no tuaj ua tom hav zoov no mas txaus sab tag li. Ua kab tus dlej, tus dlej no lwg quas ntlo. Tab sis mas nyob hav zoov xwb. Tus dlej no mas tshab plaws, tshab si xwb. Tab sis teb chaws Amelikas no mas ntshab npaum no los peb tsis haus os. Peb tsis kam haus na vim rau qhov tas dlej hav zoov no tsis phaj inspection. Dlej tsis phaj inspection peb tsis haus na. Ub. Tso sim cas tsis ntev na, ntev yog tso plhuav lauj kaub lauj. Ka las tso plhuav tus ranger muab tshev koj. Puab twb tsis tso cai koj ntxiv zaub tsiab. Tab kuv dlaus ntawd tseem muaj ib tug ntseg hab na. Muaj ntseg hab. Kuv tas dlej zoo no xwb cas muaj ntseg na. Tsis qab ntsev los? Tsis pas xaus pas Hmoob os. Ntshe no twb tsis muab xoom li na, tab sis ho mus ntshe hab. Ntshe tsis muab xoom na, dlej tsis muab xoom na. Dlej tsis muab xoom rau qhov dlej no twb qhuav lawm, nyuam qhuav lug no xwb na, yog ho mus ntshe tau. Dlej luj nyob hov ne, dlej luj twb nyob ntsaag xwb, tuaj ntsaag tuaj los mas. Koj cov ntsev no yog ntsev los tsis yog na? Koj cov ntsev, koj cov ntsev tsis qab. Cov ko mas txoj tsaab ho noj xwb, peb tsis noj. Ces peb noj tas zoo no xwb. Yog koj mas koj tso ntau mas yog tsis qab. Thaum tsis qab ces koj twb tau ntau hov. Cov peb noj mas peb tso tsawg tsawg xwb qab hos, cov txoj tsaab yog koj mas koj tso ntau ntau los tsis qab na. Ua tau kawg. Rau ib ntsis ces koj nyob tshe tshe pem lub fais tos peb xwb. Qab tsis tsawg lawm, ib plag yog tsis qab no ces mam rau ntxiv. Txhab kawg kom qab no, ua tso kawg kom qab no. Muaj cov tsis nyiam noj qab ho li. Tso kawg kom qab no, noj tsis qab ntse. Tso kawg rau kom qab. Muab pwj ntsev pov tseg kag. Pwj nyob pom ntsev pov tseg kag xwb. Noj nqaj nag ncuav. Noj nqaj tsuag, tsis yog noj nqaj nag ncuav, noj nqaj tsuag xwb. Tsis yog, yog no rau me qhov ncauj txhav tas tsis qab ntsev. Sav os. Tau sav los? Sav mas sav lawm tab sis mas txav kom muas. Tsis tau muas. Me tub txhoov tsuj los tag nrho rau. Tshuav txoj qab lawm, txoj qab dlog, cov tshuav tag ces tso xwb. Tua sawv tag kawg mas tua tso mas. Los. Laub tag nrho. Tag nrho rau, rau txuj lom rau lawm na. Cov no mas yog txuj lom na. Txuj lom na. Kuv tua ib nam, tua sawv tag tau yom. Noj xwb, cov maj mam mus ne. Tsheb tas luj luj, tsheb nce puab, tsheb tas luj zog. Txhais luj yog txhais nuav no na, mej saib kuv sim ua ntej na. Hab le nuav es sawv dlawg hab le ncav cuag no. Tais yuav nyam ceb le caag los tsis khe. Qab tshaj plaws ces koj tsis thaij mas. Nav qab thaij, tseem thaij ib chim ces puab noj ua ntej. Cov no mas qab tshaj plaws li na. Xav lawm ces tes khwb tab tom yuav coj pais ua hauj lwm. Tib hlo pem ko xwb na, txhob mus dleb. Koj tus xeeb teb xeeb chaw xeeb peg xeeb dlawg xeeb pem xeeb nkawm, xeeb dlawg roob xeeb dlawg hav. Hnub no peb tuaj yos hav zoov hav tsuag tuaj nag ncuav rau ntawm no na. Peb noj su nrug peb noj su, yuav noj pov hwj hauv pov yoom pov hwj pov caum, yuav tshab sab mob sab ntsaaj sab mob sab nkeeg sab nab sab qees sab tshab tshab tsuv tshab kab mob ces ntoo rau nrau toj nrau pem na. Peb noj su nrug peb noj su, noj su tas yog nag ncuav lug rau peb sawv dlawg tau tso ntawm no mej lug noj na. No yog cov ntsim ntsim hauv txob na, leej twg xav noj ntsim. Cov muab nplus tib nplus lawm. Kuj yog tsis coob hos, hnub no peb yuav tuaj yos hav zoov hav tsuag rau ntawm no na. Tuaj thaj tsam ntawm no peb noj su rau peb noj su, yuav noj pov hwm pov yoom pov hwv pov cuam, tshab sab mob sab ntsaj sab mob sab nkeeg tshab nab sab qas tshab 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 tsuv tshab kab mob ces los tso rau toj rau pem. Yuav pov hwm pov yoom peb tso mus vaj mus tsev kom mus kaj mus huv tsis muaj mob dlaim tsis muaj hluav taws tas yog kev yog ncua lawm peb noj su rau peb noj su. Mus tsis ab yog tsis tau ab, mus tsis ab. Ib nyuag ab zog no qab zog koj yom. Ua zoo koj yeej tau ntxeev ces koj rab dlej. Kuv twb pum. Es cas tsuav koj txhob hu peb ob teg no xwb na. Kuv hu peb ob teg koj ces peb ua tsis ua li ces dej txawv lug ces puv nkaus. Muab tsis paub txog rau wb nab, ib plag pom tseg pom hauv pliaj puab tub pum. Qab zeb no. Pom kom huv txoj pom. Mas pom kom nplooj yom. Muab hau kom cem muab kuv naj mov kom tsis nyob kom nyob huv naj ua. Muab noj, muab noj, meej no. Ob pob, pob tsev pob. Taub hau lug lawm. Noj na. Tuaj sab koj tuaj sab kag. Ntsis qhuav ntau ntau li cas. Cov kua txob ne luaj twg mas. Txob nyob no ne. Tais kua txob nyob tod lawm. Muab ntxiv lug rau qhov tas. Muab tais kua txob tom ko lug, lub tais hau lab lab tom ko na. Lub tais kab pib tom nraub ko na. Lub ko txhob yog ho txob tuav lub ko. Ko yog ho txob tuav, tso kom leej twg nyam ntsis ces tsau rau na. Ua li no ntag. Ntsis los ntsis. Khoom ces tsis ntsis ho txob ces xiam dlawb li no. Tus sim laib lub taub hau no lawm, koj npuj rau kuv yog. Kuv tau ib sab, koj tau ib lub. Tag kis no leej twg tua sab no lawm peg lawm, tsis tau muaj leej twg tua los? Sau mas. Tag tsaab tuaj lug sau lug. Lug mas li ne. Koj kua ntau ntau ces muab haus tsis taag ces tsis qaab na. Koj kua tsawg tsawg mas muab haus taag nrho tsis txaus mas ub qaab kawg. Tag tag lawm, kuv saib peb leeg ob tag ces nyag twb pib saib zuj zus. Cov no mus ces yuav noj nqaij haus kua no. Rov qab mus qhov ntsag, cav sab ntawd. Ntsag mas cov tawv ntoo no mas nti tag nrho, cov zaub ho qhov puag ntoo mas cuag xuas qws tshuab cheb. Neb tsis lug tom qhov thaum kuv coj koj pais los? Neb tsis lug taj thaum kuv coj koj pais los? Taj sab tom ub. Tom ntug zab. Kua xwb tsam no. Qhab rooj toj ntag, qhab rooj toj ntag sab tod, sab tod no. Tom qhab toj ntxas sab tod, lub kwj ha sab tod rau pem txhad li. Muaj coob. Cov cav mas rau qaum cav mas du lug xwb ho. Ces noj ntau ntau meb ho muaj zug mog, noj ntau tsau plab mas tsis tau. Meb thov hais kav tsij mas nws nrog mas zuv na. Kuv loo tas ib txhis tias laib tuaj nej no. Ua suab zoo xwb mas. Tag kis no qhov kuv tsis laib tuaj tes kuv tsaab pom tsis kam tua xwb. Tsaab pom tas, tsis tau yam, kuv tsaab pom tas tua los yuav tsis raug no ces xob tawm lug. Muab lawm tab sis noj tau, tsis yog muab tus no mej txawm caij. Tes muab hem hem ces kuv pw lawm. Xub tag ces yuav xub moog ua ntej ntag ho. Maj hov. Meb moog pem, meb moog pem tes meb pab ib leeg nqa taub nkev ib leeg nqa lub hov. Kuv nqa lub kaub hab kuv nqa. Wb tsis nqa xwb. Mej los nyob dleb dlhau no, tas tas mej nyob kag ntawm pem qhov pum saib zoo luag. Tsis nco qab tas kuv moog no ntsa no ne. Kuv yeej moog ntsa tab sis kuv laib nqa khoom rau pem kuv moog luag.